Restoran bayar roman khabla. Ini nak bakar. Ayo baca, berapa faedah kata saya. Apa apa? Yang pusing aku di sini ada padi yang pusing aku di. Para kunjal thasara. Salah. Tini baca tini barum harus kita kamu. Seng tapujora duita para hakia punya angka Ramnagar School, ara duita Panchayat, Bhagavan Chaudhary Panchayat, tai Sambram para Panchayat. Abu ni ya kalau hanya seng sipai para tini tabu gerui tenglayo. Oh corona virus nanti je lockdown rezang mana nanti 21 दिन बिसिंगो चीनी बररok काम काज करै मासे आमा नंगिया बियालो कलाय तनानो जों बिसि गोबां बार रैमे आपुनो नुखुंगो 5 केजि ताइ आलु सेरसा ताइ सापान थाइसाखै जों ताबुसु गरै तंलायो जों अबो चीनी सदन डिभिजन आईपीएफ तिनि बिसिं तिकै जे मानसाक जरतै जों सुबालाय तंलायो तामुखलै जों सरकार थिंनो सरकार स्टेप नाय अबानो सुबाय दं हायपनो তিনি সরকারनि প্রসেসিং সই যারা সপায়াঙ্গै চিনি বরং বিসিং তেব আমহাকে বিয়ালক রাইজাক নঙ্গাবাই जों তিনি সদা নট আইপিএফ তিনি বিসিং থেকে আমহাকে जों যা মানসাক জরতै চুবালাই दंनो তিনি শুধু তিনিয়া जों আমহাকে অবনি ইয়াগলবো গামছা কবরা বাজারबो जों गामसा कबरा पंचायत बिसिं चुबानाय ते आबनि यागलो हाय जों खोनाबो चुबाना दिगि थां तंलायो चिनि अ जे सदा नर्थ एरिया बिसिं क्लाइजाक 14टा पंचायत ते वाखिनगर बुद्धनगर कन्स्टिट्युएन्सि एडिसिनि एरिया क्लाइजा ते 3टा पंचायत दं जों आमति हाय पंचायतबो चुबाना बागै चिनि प्लान खाइजाक प्रिपेयार खाइजाक अबनि बागै जों तिनि थिमि स्टार्ट खालायखा ताफु जरतै जों काहामनो आमहाके रिमाय दंगो ते जे चुबानाय बरक खा संजाक बरक केबो चिनि दफा तंजाक साख्रि खायनाय केबो रां पैसा गोनां केबो बिजनेसमेन केबो कन्ट्राक्टर आमहाय बरक जुदिओ चुबाना मुसुं तहाकाय
sini bisingti joajok khai tebo yak phalgoi suba khai sing tebo borokno sini dofani borok rokno sing tebo chuai manani sing kha khlaio o bisingo o somoi kesepni jorao tai sing tini oro sini sodor IPF tini ngui besajak ang sak Sodono Division President Ranjit Debroma tai ani gana o besajak sini Sodono Division Secretary General Debroma sing Sodono Division Udokni bisingti kino tai singno ama haike sing bai convent ke suba laika sini Sodono Division bisingti ke TNA কর্মচারী সংগঠন বর্বসুনো ama haike convent ke suba lai sing ama haike na sing tini simi start khlai tonglayo hambai